Oke. Hai Joel. Hari ini, macam yang Cikgu sudah cerita dalam voice notes, Cikgu tidak tahu kau sudah dengar kah belum? Cikgu sudah suruh dengar kau tuh. Cikgu cakap kita tidak akan guna live class guna Zoom dulu buat masa ini. Sebab apa? Sebab kita punya internet connection masih belum stabil balik lagi di Tambunan ini. Cikgu sendiri pun tuh keluar-keluar dari Zoom. Selama ini tidak pernah jadi pun. Jadi jadi kami come up sama a new alternative macam nih. Di mana kami guna web-based learning, kami record, dan kamu tengok masa kelas tuh. Sepatutnya cikgu ada bagi kamu kerja tadi pagi, tapi ada cikgu tidak terbagi. Tidak apa, next class baru cikgu bagi. Oke. Joel dan Yesabel. Cikgu lupa si Sabel. Oke, kamu tengok ya. Cikgu akan bawa kamu discuss. Macam inilah kita selalu. Cikgu akan bawa kamu discuss soalan yang kamu sudah buat. Tapi kita tidak dapat interaksi. Oke, kita mula terus. Cikgu tidak buang masa dan cikgu akan jadi lebih laju dari biasa. Kamu pandai-pandailah kamu post video sendiri. Oke? Kamu ada masa juga. Satu lagi, kamu mesti tengok di masa jadwal yang cikgu bagi itu. Kamu tidak boleh tengok selepas. Sebab ini video cikgu akan upload dalam Google Form. Dan Google Form tuh, dan itu Google Form dia ada deal. Depan expired, jadi kamu mesti tengok dalam limit masa itu saja. Cikgu sengaja set macam itu. Supaya student tengok cikgu punya video ikut jadwal. Oke, ini cikgu rasa tidak masalah. Grab your calculator, kira sama cikgu. Oke, untuk yang first, dapat berapa? Kamu try. Try, terus cikgu bagi jawaban. Kalau cikgu bagi laju, kamu kasih post, kamu try. Terus kamu apa? Yang simple begini, yang kita terus dapat dari calculator, cikgu tidak mau kamu discuss lagi. Kalau laju, kamu post, kamu try dulu. Baru kamu sambung buat. Oke, nomor 1, jawaban kita dapat adalah D. Sama-sama yang kamu kira. Ini pun sama, nomor 2 pula. Sama juga, D juga. Macam mana buat? Kalau tidak clear, kamu zoom sendiri. Dapat zoom tuh. Laptop dapat zoom, phone lagi lah dapat zoom. Oke, ini nih divide nih ya. Oke, kasih selesai dulu dalam, baru depan bahagi ini. Dapat jawaban D. FSTB, faktor sepunya terbesar. Bagi 27 dan 63. Cikgu sudah tanya, cikgu sudah ajar tuh faktor sepunya macam mana. Apa yang boleh bagi 27? 3, 4, tidak 5, tidak 6, tidak 8 pun tidak 9. Itu 2 aja kan? Kalau 63 pula, 9 ada, 6 ada, 5, 4. 4 tiada. Bahagi-bahagi aja. Ini kamu tes-tes. Tidak, 63 bahagi 3 ada, 63 bahagi 2 tiada. Jadi ini 2 saja. Jadi dia bilang antara ini faktor-faktor mana yang besar? 9 lah. Faktor sepunya. Faktor tadi F adalah faktor. Faktor itu apa yang boleh dibahagi oleh dorang. Sepunya nih yang dorang share. 27 sama 63 share apa? Gitu. Oke, lepas itu cari yang terbesar dari yang dorang share. Oke, jadi nomor 3 jawaban adalah C. Nomor 4. GSTK. Apa sudah GSTK? Coba bagi masa kamu pikir apa itu GSTK. FSTB kita sudah tahu. Faktor sepunya terbesar. Apa GSTK? Faktor dulu cikgu buat. Faktor bagi 4 adalah 2. 4. 1. Ini 2. 1. 4.
8. Apalah jawaban dia? STK pun sudah ingat? Pikir cepat-cepat, pikir cepat-cepat. Faktor sepunya terbesar dia kamu dapat sudah jawaban itu sebenarnya. Yang bagi jawaban akhir. Cikgu sudah tersebut jawaban akhir. 4 lah for sure. Itu yang terbesar. GSTK ini pula adalah gandaan sepunya TK itu terkecil. Jadi kalau 4 dan 8, kalau gandaan cikgu bilang guna apa itu? Guna darab, guna sifir. 8, 16, jangan sampai sana aja. Tiap buat panjang-panjang sama juga diminta terkecil kan. Kalau 8, 16. Jadi ini pun 8. Jadi gandaan yang terkecil yang dorang sama adalah 8 sama 8. Jawaban adalah B. Oke. Nomor 5. Ini pun tekan kalkulator terus dapat. Masa 3 ini ya. Tekan kalkulator kita terus dapat jawaban B. Nomor 6. Diberi 0,8 kuasa 0,8 kuasa 2 tuh. Sama dengan 0,64. Cari kalau 0,08 kuasa 2 pula dapat berapa? Direct question, kita dapat terus D. Oke, lepas tu ini, punca kuasa ni terletak di mana? 7 ni terletak di mana? Di antara siapa? Pause dulu video. Masa cikgu guna ni, kamu rajin-rajin kamu pause video. Try dulu. Try, lepas tu cikgu bagi jawapan, check lah jawapan kamu. Nomor 7, jawapan B. Kalau yang simple ni, yang tinggal kamu tekan kalkulator, cikgu tidak buat bincang. Yang manakah merupakan nomor perdana? Nomor perdana apa? Nomor perdana adalah nomor yang hanya boleh dibahagi oleh diri dia sendiri, dan 1. Jadi mana satu nomor yang hanya boleh dia sendiri dan 1 saja bagi? Ini macam tidak nih. Ini macam boleh dibahagi oleh 5. Coba try. 105 divide 5. Ada jawaban. Jadi salah. Kita mau yang betul-betul dia boleh dibahagi oleh 105 dan 1 sahaja. Tidak mau. Kalau ini kita bahagi dia sama 5, kita ada jawaban. Jadi salah. 133 pula adakah? 133 coba bahagi 3. Ya. Try. 133 bahagi 2. Beda. 133 bahagi 4. Beda. Ada. 133 bahagi 7 ada jawaban. Jadi ini pun bukan. Try satu-satu. 171 bahagi 2 tiada. 171. Maksud cikgu tiada, dia ada poin. Kita tidak mau poin, kita mau dia dapat integer, nomor bulat. 171 bahagi 3 ada jawaban juga. Ini bahagi 3 ada jawaban lain. Jadi salah, jawaban adalah D. Oke. Nomor 9, faktor-faktor sepunya bagi 20 dan 25. 20 dan 25. Faktor sepunya. 20 ni boleh kena bahagi oleh 2, 4, 5, ya kan? 10. 20. Kalau 25, 5 saja. Jawapan 5. Mana yang ada 5? 25 tidak boleh bahagi 10, salah sudah nih. 25, ini pun salah. Jadi jawapan adalah 1 dan 5. Boleh ya? Oke, 2 gandaan sepunya. Yang pertama bagi 5 dan 7. 5 gandaan sepunya dia first 5 yang ada dalam sifir. Kalau 7 gandaan sepunya dia 7 juga yang first. 10, 15, 20, 25, 30, 35. Dia mau gandaan pertama yang dorong sama
7 kali 14, 21, 28, 35. Jadi jawaban dorang yang pertama dorang sama adalah 35. Oke, jadi jawaban ada sudah. Diberi X nisbah Y sama dengan 2 nisbah 5. Oke. Lepas itu dia bilang Y tolak X sama dengan 33. Y tolak X sama dengan 33. 5 tolak 2 sama dengan Y tolak X. Y tolak X sama dengan cari nilai X tambah Y pula. Macam mana kita mau buat nih? Kalau Y tolak X dapat 33. Kalau orang kena tambah pula, kita coba. Sudah pikirkah? Pause dulu. Pikir. 5 tolak 2 kita dapat 3. Dibanding ini 2. Beza dorang adalah 11. Oke. Maksud dia 5 nih perlu kali 11, 2 ini pun perlu kali 11. Jadi Y ini sebenarnya adalah 55. X ini adalah 22. Itulah Y tolak X, 55 tolak 22, kita dapat 33. Sekarang kalau kita tambah, kita dapat jawaban adalah nomor 11 adalah B. Coba main laju, kamu try. Nisbah 1 jam kepada 3/2 jam ialah, mana kita mau tukar ini? Mudah dorang. 3/2 jam ini sama juga dengan 1 jam 1,5. 3/2 ini adalah 1,5. 1,5 jam. Jadi, berapa jawaban dia? 1/5 nih jam salah sudah nih. 2/5. 2/5, bukan juga. Kita 1 jam setengah. Beza dorang adalah untuk ini jadi itu dia perlu darab 2. Juga 1,5. Berapa beza dorang? 1,5. Pikir dulu sama cepat cukup. Kita mau kasih jadi dia nomor bulat nih kalau dalam nisbah. Macam mana 1,5 ini kita mau kasih jadi nomor bulat? Kalau 1,5 kali berapa dapat nomor bulat? Kita kali dia sama 2, dia dapat nomor bulat sudah. Dia boleh jadi 2/3. Ataupun kali 4 pun dia dapat nomor bulat juga. Dia dapat 6. Jadi kalau 1 kali 4, 4/6. Oke? Sama juga. Kamu mau darab 4 boleh, darab 2 pun boleh. Tapi tujuan kita buat nisbah ini untuk kasih mudah. Jadi ini sama juga nanti kita akan kasih mudah, bahagi 2 jadi 3. Ini pun bahagi 2 jadi 2. Jawaban tetap jadi 2/3. Ulang balik cikgu apa cikgu cakap. Cikgu cakap, untuk kasih tukar jadi nisbah, dia mesti dalam bentuk nomor bulat. Jadi kita pun main tes-tes lah 1,5 kali 1, buat apa? 1,5 kali 2 dapat nomor bulat yaitu 3. Oke, kalau kita guna yang first ini kita dapat nih. Lepas itu kalau yang second, kita ambil kali 4 nih, kita dapat 6. Sama aja jawaban, dua-dua betul. Tapi kita perlu dapatkan yang ringkas.
Sama juga 4 kepada 6 nih, kita akan tukar dia jadi 2 kepada 3. Oke. Oke. Pak, 13 Cikgu mau kamu buat. Ingat ah? 13 Cikgu mau kamu buat. 14 pun boleh. 15. 15 Cikgu buat bincang lah. Oke, 15. Sebanyak 8, 5, 9, 5 dibahagi, apa nih? RM. Oke, ini duit dibahagi kepada 3 orang. Mengikut nisbah 1, 5, 9. Oke, cari perbezaan antara bahagian terbesar dengan bahagian terkecil. Jadi, kena bahagi 3. Tapi dia tidak adil lah, dia kena bagi. Begini ya, kita bahagi dulu 3, kita akan dapat 8595 bahagi 3. Oke, jadi sepatutnya seorang dapat 2865. Oke, tapi dia kena bagi secara tidak adil. Macam nih. Ada yang dapat 1 bahagian, ada yang dapat 5, ada yang dapat sampai 9. Kemana kita mau cari? Ambil 1 per berapa semua jumlah? 15. 1 per 15 kali 8595 untuk dapat jawaban yang satu nih. 8595 ini dapat 573 saja dia dapat. Sangat tidak adil. Dan yang paling banyak nih 9 per 15 darab 8595 nih. Dapat 9 per 15 darab 8595. Yang ini pula dapat sampai 5000 sudah didapat. Jadi soalan suruh tanya, berapa beza yang dapat paling banyak sama yang dapat paling sedikit? Berapa? Kalau Cikgu dapat 4584. Kamu dapat berapa? Gitu ah? Oke. Next. Antara berikut susun nilai tertib menaik. Jadi mana yang paling kecil, paling sejuk? Negatif 10. Oke, baru negatif 6, negatif 4, negatif 2, 2. Boleh? Hitung perbezaan antara suhu yang paling tinggi. Ada Cikgu tinggal kah? Ada soalan tiba-tiba nomor 5 sudah nih. Kita teruskan dulu. Hitung perbezaan antara suhu yang paling tinggi dengan yang paling rendah. Oh, sekejap. Ini bukan negatif 4. Ini 4 saja nih. Jadi sana negatif 2. Sini 4 degree Celsius. 6, 10, negatif 10, negatif 6, negatif 2, 2, 4. Beza antara suhu tertinggi dengan suhu terendah, negatif 10. Beza adalah 14 degree Celsius. Nomor perdana pun juga sudah tunjuk. Oke. Nomor perdana sudah tunjuk antara 50 sampai 70. 51 macam betul kan? Maksud dia kan? Mana nomor yang bila kita bahagi sama nomor-nomor lain semua tidak boleh. Kamu tekan-tekan kalkulator begini ya, coba tunjuk lagi. 51 bahagi 9 dapat poin, 51 bahagi 8 poin, 51 bahagi 7 poin, 51 bahagi 6 pun poin, 51 bahagi 5 poin juga, 4 pun poin, bahagi 3 pun, tidak, bahagi 3 dia ada nilai. Bahagi 3 dia ada nilai, jadi maksudnya ini bukan nomor perdana. Nomor perdana nih, yang kita bahagi sama semua nomor di kalkulator nih, semua ada poin. Itu barulah nomor perdana. Jadi 51 out, salah. 50 confirm lah salah. Sebab 50 nih kalau kita bahagi aja sama 5, terus ada jawaban. Oke? 52, confirm salah. Nomor genap memang salah punya. Jadi mana yang genap tuh kita cross dulu sedia. Sebab asal genap, dia mesti boleh dibahagi oleh 2. Betul atau tidak?
Sekarang 53. Coba satu-satu. Bahagi 9. Oke, not 8. 53 bahagi 8. 53 bahagi 7. 53 bahagi 4. 53 bahagi 5. 53 bahagi 3 bahagi 3. 53 bahagi 2. Jadi, nampaknya 53 ini adalah nomor perdana. 55 confirm salah. Mana yang kosong, belakang dia 5, belakang dia pun memang boleh bahagi sama 5. Jadi buang juga dia. Oke, kita tinggal 57, 61, 63. 63 pun boleh bahagi 9 kan? Salah. 69 nih boleh dibahagi oleh 3. Salah juga. 61 nih sama macam betul. 57 pun macam betul. Oke, try dia dalam kalkulator. Kasih pause video cikgu sekarang. Kira atau 3? Kira, sorry, 4 nombor lagi kira. Pause sekarang, pause. Baru kamu play balik. Jawaban adalah 53, 59, 61, 67. Oke, nomor 7 sendiri buat. Pause video cikgu. Faktor perdana. Oke, lepas kamu play balik, kamu akan tahu apa faktor dulu buat. Jangan dulu tengok ini perdana. Tengok itu faktor dulu. Faktor bagi 88 adalah 88. 1, 2, 4, 8, 11. Oke, jadi ini adalah faktor-faktor dia. Apa dia punya perdana? Jadi antara faktor-faktor ini, mana yang perdana itu yang kamu harus tinggal. 88 bukan perdana, 8 pun bukan perdana, 4 pun bukan perdana, 1 pun bukan. Nah, nomor perdana tadi apa? Nomor yang hanya boleh dibahagi oleh diri dia dan 1. Tapi 1 tidak termasuk dalam nomor perdana. Jadi jawaban adalah 2 dan 11. Oke, next. Match. Oke, pause lagi. Oke, untuk soalan ini sama macam cikgu cakap tadi, nisbah mesti dalam nomor bulat ataupun integer. Jadi 0,02 ini coba kamu darab dia, bila yang dia dapat nomor genap, bila yang dia dapat nomor bulat yaitu integer, darab 100. Dia mau darab 100 baru dia jadi nomor bulat. Jadi ini pun perlu darab 100 kah? Ataupun dia ada? Tidaklah. Ada. Kalau dia darab 50 pun dia dapat sudah. 0,02 darab 5 belum boleh. Oke, jadi kita tukar. Ini memang kita try and error lah. 0,02 nih kalau darab 50 dia jadi 1. 1 kepada, kalau sini darab 50, ini pun darab 50. Boleh ya? Kalau 0,2 ini coba darab 5. Dapat 1 terus. Jadi maksudnya ini semua mau darab 5. Ini dapat 1. Ini pun 1 pun mau kali 5 juga. Dapat 5. Yang last nih pula. 0,04 darab 0,04 darab 2, tidak boleh. 0,04 darab 500 bahagi 2. Tidak ngam, ini tidak jawaban. Jadi mungkin salah satu kita punya cara tadi boleh guna lain. Ini betul juga. 0,02 kali 50 memang dapat 1. 10 kali 50 dapat, sana ada silap lah. Coba kamu try balik nih, nah. 10 nih,
kamu kali sama 50, dia akan dapat 500 sebenarnya. Oke. Jadi ini jawaban dia. Ini dapat nih. Kalau confused sebab cikgu cakap akan lanjut, sebab cikgu tahu ini recording. Kamu kasih pandai-pandai kasih pause. Ulang balik cikgu cakap apa, ulang balik cikgu cakap apa. Kamu ada 2 jam. Oke, sebab cikgu pun sedang coba untuk minimize kita punya kedua-dua kita punya penggunaan internet. Dia akan makan sangat banyak sampai slow untuk kamu play video kalau line tidak bagus lah. Oke, kamu boleh kasih berhenti-berhenti, tidak masalah. Limit dia dalam 2 jam lebih juga tuh. Mana sudah soalan kan betul di muka surat 3 sudah cikgu. Ada terlimpas nih ya. Oke, adakah 1/5 itu integer? Bukan, sebab cikgu cakap integer itu apa? Nomor bulat, dia bukan pecahan, bukan perpuluhan, dia nomor bulat. Oke. 3.1 ialah integer pun bukan, dia ada point, ini baru betul. Tertib menurun. Oke, kasih pause, dia setiap kali lah tidak payah cikgu suruh kasih pause lah. Tidak payah cikgu suruh. Kamu kasih pause sendiri, kecuali lah itu soalan yang kamu sudah buat tadi pagi, kita bincang, itu tidak masalah. Oke, susun di dalam tertib menurun. Jadi yang paling besar adalah 125, 80, 0, negatif 25, negatif 100. Boleh ya? Ini pun cikgu sudah ajar, buat garis nomor, sini kosong. Ini negatif 1, sini negatif 10 kan? Nah, jadi maksud dia makin mendekati kosong makin besar. Oke, negatif 25 lebih dekat sama kosong kan? Jadi maksud dia negatif 25 lebih besar. Ini tengok kosong sini, negatif 25 di sini. Sini baru negatif 100 tahu. Jadi negatif 25 lebih besar sebab dia lebih dekat sama kosong. Dekat sudah dia mau jadi positif, jadi maksudnya dia lebih besar. Oke, nyatakan sama ada penyataan berikut benar atau palsu. Tekanlah kalkulator, pause lagi, tekan lagi, baru kamu tengok jawaban cikgu. Jawaban adalah palsu, tidak sama jawaban dia. Oke, nomor 4, pause lagi, pause. Lagi, baru kamu tengok jawaban cikgu. Nomor 4, jawaban adalah ini. Oke, lengkapkan yang berikut. Menarik, menarik, menarik. 1602. Pause lagi ya, kasih berhenti dulu. Coba ini dapat berapa? Negatif 30 nih kita nampak macam dia kasih turun saja nih. Ini macam turun saja. Jadi kita boleh agak yang ini jawaban dia di sini. Yang ini jawaban dia mungkin di sini. Kita try. Negatif 389 506 darat 20 dapat 30 poin. Oke, lepas tu 30.12 turunlah 30.12 tidak boleh darab tolak sama 30 sebab 30 itu kurungan yang punya. Jadi 30 kali 30 kali 0.389. Oke, memandangkan di sini dia ada negatif, dalam ada negatif sebab untuk kasih positif dia kan. Barulah kamu bagi jawaban akhir, dapat jawaban akhir adalah 41.79. 41.79. Oke, kamu tengok dulu video cikgu ini, lepas siap press cikgu send second video.